Skaðsemi örvera er hvaða skaða örverur, þar að segja bakteríur og sveppir, geta valdið. Þær geta skemmt matvæli, það sem við gerum til þess að koma í veg fyrir að örverur skemmi matvæli er til dæmis að kæla matvöru, geyma í ískáp eða jafnvel í frysti. Það hægir á starfsemi örvera sem gætu verið í matnum og gerða verkum að þeir ná að tekur miklu, miklu lengri tíma fyrir þær að borða og skemma matinn. Það líka hægt að þurrka matinn, eins og harfisk, ef að það nánast engin raki til staðar, þá leggjast örverurnar í dvala og gerir ekki neitt. Þá skemmist maturinn ekki. Við getum hitað matinn, eldaðan, og ef við hitum að nógu mikið og nógu lengi, þá drepum við allar örverur í matnum. Það er hægt að nota ýmiss konar efna meðhöndlun, eins og til dæmis að salta matinn. Saltið drepur örverur. Við getum reykt matinn líka, eins og hangikjöt, það drepur örverurnar. Og svo getum við nota líka bara rotvarnar efni, ákveðin efni sem að koma í veg fyrir að örverur geti lifað í matnum. Best nú að reyna að borða matinn bara sem ferskastan og geyma hann ekkert alltof lengi og sleppa við rotvarnar efnin. En það heldur ekki gott að borða mat sem orðinn skemmtur því að hann getur valdið matareitrunum og verið bara þó nokkuð hættulegt. Örverur valda líka sumar hverjar sjúkdómum og er alls konar sjúkdómar sem að örverur valda hvort sem heldur bakteríur eða sveppir. Og það sem við getum gert til þess að lágmarka hættuna á að sjúkdómar berist sem berast með örverum er til dæmis að dauðhreinsa áhöld. Þegar við dauðhreinsum eitthvað þá hitum við að það mikið að það drepur allt sem á því. Við getum reynt að eyða út einhverjum meindýrum sem að bera örverurnar á milli eins og rottur eða flugur eða eitthvað þess háttar. Það getur verið samt verulega snúið að framkoma það í raun og veru. Við getum sett fólk í einangrun sem að er lasið með sjúkdóm sem við teljum að sé orsakaður af örveru. Almennt hreinlæti er í raun besta forvörnin gegn öllum sjúkdómum. Það er þetta bólusetja fólk og losna þannig við sjúkdóma. Bólusótt er dæmi um sjúkdóm sem var eitt af jörðinni með bólusetningum. Það er hægt að gefa mótefni í sumum tilfellum við sjúkdómnum og svo er hægt að nota fúkalyf. En fúkalyf eða sýklalyf virka gegn bakteríusjúkdómum, virka ekki gegn sveppum og ekki gegn veirusjúkdómum. En þó svo við tölum heilengjum skaðsemi örvera, þá eru þar líka gagnlegar margar hverjar.